I rang a hain hín Gaillimh slán agus deis fósacha ar an gcluiche ceann strathe bhaint amach. Bhí Ciarraí fós am mhailí slú céime ach a brethairthaí bhí deis fósacha ar gcluiche ceann strathe eile thuisint. Bhí dáid do móra is stád an fíorsaigh don ceann seo. Agus nach mór Kerry neomint imithe an sa Shane Murphy mar sin leis an gicamach. Am mar de leo lár na páirce sunk sa rám an son ar fáil Conroy an count an tóca hic tapig ag an gapta an Sean Kelly. Pasaisteach go Matthew Tierney. Tierney inis bhfuil spás ó sa chuide amach a dúrtha sé fé ríist ní thuairtha sé. Si ar a ríist las mud an stua leithheorcail há Kieran Malai. Kieran le Malai agus sin pointe anna bhea ar fad an sonhaig. Brian ó beag inis agus é gara Saul Trasna. Saul go Mike Breen ó Lisa Fuca den dus na himneorí ó gmú a haige Ciarraí sin isteach go Paul Géini agus an pasta go huaige fachta ar nas ríiste Bert Túrá dhéchad le sin anna fasisteach báide fachta ag Ciarraí well níomh seach ráite go raibh far a Spórt Buaicphointí ag an Gaillimh agus ar úmpú do bhaise báide fachta ag Ciarraí ní nach úntacha stócha náfuil in ach an taon pointe a bhain fachta acu. Seachúniad a ríist mátá inis about a bhain eile. Paul Géini leis an passfuig Micheál Burns. Steach go dín Géini eile sin Dylan. Dylan le raspar do bháide an Babhta son agus son níos fearr ó Ciarraí. Gluiseacht cóimart álinn an sonnacha agus rámsach buintas an líontáin. Paul Conroy á heolamach go Kieran Malai. Harnashka Conroy inis Conroy a féchan suas. No bhfuil sé túrtvé sin ceann míúil te gáardar fad. It hit him isteach a lappa. Shane Murphy agus a chiichnú sa báide ag Rob Finnerty stólim an Babhta áirithe son. Bhíonn siad son dain séireach nuair a bhíonn tú túrtvé faointe nuair a hitan sé gara agus Rob Finnerty an ceann son fachtaige agus Ciarraí bea fáinach lena garta thuairtóibh. Tuigeann siad gur deacair na passanna fada a churisteach agus iad a gcuine na gaotha an ceann son íseal dasaisteach a Joe Clifford é siúd a casa slí bháin slí eile an pass curtha a bheras aige an ceann son seolta agus an ceann son seolta Harris an trasnáin agus an ceann son fachta da an faointe a bháin aige é buailte síos go deasan son ag Sean Kelly kick sé ar an sa ag an Gaillimh sin tóca go deasig Paul Conroy curtha isteach sa spás an son aige go Finian ó Lai bhfuil son Harris an trasnáin sin anna faointe ar fad. Mike Breen an son agus well súnchhacht aige an Babhta son Brian Buntáiste Ciarraí agus a bhfuilú suas féin Borc sin pass glóirtisteach i Joe Clifford agus Clifford well hín plán anna bhatha sé harnashka Clifford Babhta bháin eile anna áardar fad an Babhta áirithe son na mar cúla fiochantar nada siad cad dhéana siad in neir na dála kick sé fachta inis an sa ag an Gaillimh Cháinneomintí goile nó mar sin fácathe ar an glog an sellh mátá buaite harnashka sa ag Ciarraí agus David Clifford siúdú a heisteach seanna stua agus strip siúil fé an ceann sin seolta go nefa seach Harris an trasnáin ag David Clifford. Tá siad ar gúlan sa Buaicphointí. Agus cinn finiú nó lá leistí samansa agus mar deirim cuma tein go maithéid Sean Kelly agus inis Cillian McDade díor géalú tíd. An plúcha i bhaime Ciarraí Liam Silk siar Babhta bháin eile. Paul Conroy sin anna flasaisteach agus é nada silíntáin ag Matthew Tierney. Ní seach ráite gom go raibh an plúcha i bhaime Ciarraí ní ráidir plúchta a ghóhaint na tosathe go fearr chialáirle sin Micheál Burns. Saul go fearr na Gaeltachta inis. Brian ó beaglaí siúd a díar garaisteach a sé má habalt a scór a gáil chomá le duine fé mar há sé seo Micheál Burns an ceann son buailte sin pointe glóite ó air na grócach Micheál Burns. Dó hochtíag ag Ciarraí, dó ceardiag ag an Gaillimh a cha seo dain séireach sin pass dasaisteach a stua leithheorcail an sonnastíigh há Johnny Heaney an pasta go huaige an ceann son go Finnerty an ceann son Harris an trasnáin anna faointe fórne. Well, thógannta chuid ama
Well, ag raibh an chun cín ach níl ach chun deirig. Agus an selle Buaicphointí agus an smut gadaíocht an sanna Ciarraí Babhta bhain eile Dillingéní á thuirtweig. Tony Brosnan agus an Council Buaicphointí Wilson Gama Hawson Gama Joe O'Connor Ciarraí-3 Solon Saw Tony Brosnan go Gavin White an croca go gimmart go hána bhaile chéile agus Gavin in is féchan suas féchan do bhfuil éine Ciarraí Dillingéní go Tony Brosnan go Paddy Clifford agus Saulio go Cleahan Hall na Páirce agus inis mar sin isteach go Clifford Harna Ciarraí do bhfuil ag Joe tá go dain déach sa bheith dain séireach fós istig sa chearnóg an Babhta áirithe son bhí Damien Burke agus báide fachta ag an bharóg bhfuil gluiseacht fórne a ríistó Ciarraí agus istig in san chearnóg go fada le Cillian Spillane siar jo siad Babhta ó bhain eile a siad Buaicphointí an taobh líne agus is deachid feici dhéanamh mohan son Tá Gavin White an sáistig sa lár má tá sé bhtha agus is é a ghaine agus bhfuil sé siúd chun túirtfé Tá sé fachta ar naisige Tá sé gearratí dín seanna stúa go Cillian Spillane leis an íireacht áirithe son agus an Council seolta Harris an trasnáin agus bin Paul Géní péisceile bhfuil an scór fácathe sa Gaillimh Bhfuil siad chun scaoile leis fada isteach Tá sé inis ag Cian Hernan dóibh ag Cian féchan suas i Jóna Dosathe féchan tú bhfuil éine chun carú leis an sunnaistig a chapta an Sean Kelly agus deachar do Sean feici dhéanamh san hall an Council sin ceann álainn glóite ar fad díreach ar an mnáin agus well an Páistí a rihisteach an chluicheasa Buaicphointí ag Ciarraí